Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейре тирпей-илем кӗртмелли кун пулӗ. Ял-хулара пурӑнакан кашни ҫын хӑйӗн тавралӑхне тасарах, хӑтлӑрах тума пултарӗ. Субботниксем урамсенче, нумай хутлӑ ҫурт таврашӗсенче тата кану вырӑнӗсенче пулӗҫ. Хӗлӗпе пуҫтарнӑ ҫӳп-ҫапа тасатнисӗр пуҫне йывӑҫсем лартма, курӑк акма палӑртнӑ. Ҫак вӑхӑтра «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» проект волонтерӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем халӑха ҫитес эрнерен пуҫланакан сасӑлав пирки тата унта мӗнле хутшӑнмалли ҫинчен каласа парӗҫ. Шӑпах ҫак проект ҫынсене хула е ял аталанӑвне тӳрремӗн витӗм кӳме май парать. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ҫу вӗҫӗччен «Горсреда» пӑнчӑру сайтра Раҫҫей шайӗнчи сасӑлав пуҫланать. 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын ҫитес ҫул хӑй пурӑнакан ял-хулара хӑш вырӑна хӑтлӑх кӗртмеллине палӑртӗ унта.